Mseleku, iphi inyoka yakho? Utsho umbuzo bethuna umile kwaye sifuna ukwazi. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Oko ke kwaqala uthando nesithembu bethunani kwasoloko kuthethwa into yoba utata uMusa Mseleku soze uthwele, and ke utata uMusa Mseleku kwishow yakhe into yokuthwala wakhe wathetha ngayo pha ekuqaleni kusandoqala ke ishow, ethetha noonyana bakhe ebaxelela indlela yena awaba nobutyebi ngayo, esithi uziphangelele kwaye wafumana intlahla ngokuthi abe ngumntu onakekela umamakhe egula. Then ke ngoku utata uMusa Mseleku ke kwiinto eziye zenzeke ke kwisithembu sakhe, abantu ke babanako ukuthi uthwele nale mali bathi abantu unayo ngoba abe namakhosikazi ayi-4. Niyazi ke mos umuntu onesithembu kuye kuthiwe usebenzisa nemithi. Kukho ke into esandokwenzeka ngoku utata uMusa Mseleku apho eye waxela ke uba akavani nosista wakhe kuba usista wakhe exelelwe uba intlahla yakhe inoba ithathwa ke nguye. So ke utata uMusa Mseleku ngoku uye waya ku-Instagram wakhe, and abantu shem bathi bethunani ngubani obhala ii-captions katata uMusa Mseleku, because wow, hayi these days sana uvele abhale nje. Uye waya ku-Instagram wakhe njengoba kubhizi kuthethwa ngale nto yakhe uba uthwele ngusista wakhe, wafaka ifoto yakhe and then wabhala le caption ke ithi, Mseleku, iphi inyoka yakho? Hayi ke bangena abantu kwi-comment section besithi, oh hayi khasiphe noba lintshontsho from le nyoka yakho Mseleku. Omnye wathi uyaphangela yena udiniwe ngoba i-bank account yakhe ayitsho uba uyavuka yonke le mihla. Abanye bathi hayi umsebenzi wenyoka uyabonakala. Hayi ke bethuna utata uMusa Mseleku naye ngoku sele edlala ngayo ngale nto yakhe yoba kuthiwe uthwele, le nto yakhe yoba kuthiwe unenyoka. Niyazi ke nathi apha ku-YouTube siyazenza ii-videos siyazifaka iinyoka, so ke naye ke uzibuza umbuzo uba iphi inyoka yakhe. Nayazi ke nani bethunani singabantu abamnyama ukhe nje kwabakho into obalasele ngayo okanye wakhangeleka ngathi ngumntu onemali okanye uyaphumelela noba kuloo nto leyo uyenzayo into na, kuye kuthiwe uthwele, soze nje ube nento eyimpumelelo yakho egqitha abantu abaninzi kungabikho zityholo zoba unenyoka okanye uthwele okanye usebenzisa amayeza. So ke notata uMusa Mseleku bengasoze kungatshiwo. Jonga ngoku une-reality TV show yakhe ine-seasons eziyi-8 and it's doing very well. Ingathi iwesi le isizini, abantu sebesithi banethemba basebeshuta useason 9. So naleyo into kungathiwa uthwele yiloo nto efumana ii-ratings, efumana ii-views, niyayibona. But anyways ke ibanjalo ke singumzi omnyama ungarayithi ebomini, yonke into yakho ikhangeleka ingathi iyimpumelelo emehlweni wabantu, sele unenyoka, sele uthwele. Anyways khanitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngale caption katata uMusa Mseleku ku-Instagram wakhe efake ipicture yakhe naye ezibuza uba iphi inyoka yakhe. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.